sõrmeharjutus . mudel on selline , alt üles . näiteks niimoodi lõpetada , mängite ühe oktaavi üles ja siis lõpetate sinna ära . ja selle juures jälgige nüüd oma sõrmi ja kätt , et käsi annaks kogu aeg sõrmele väikest sihukest tuge . et see tugi tuleb siis , kui te rannega lähete sõrmega kaasa . vabandust , küünarnukiga . nii , ülevalt alla , samal moodi .